Waduh, ini sampah belum diberesin nih. Udah sehari, udah 2 hari nih, belum diberesin. Ini gimana sih urusan Pak RT, Pak RT? Pengalaman ngadepin begini mah sering banget gua. Di Kelurahan Jelutang ya. Gua mah wartawan, bukan wartawan berita, gua mah wartawan ngomel. Ya. Paling ngeliat kayak gini gua pengen ngomel aja gitu. Jiwa jurnalis gua nih, jiwa kewartawan gua nih berontak melihat yang begini-begini nih. Gua mau laporan sama RT nih supaya RT cepat bergerak begitu. Masalah kebersihan harus ya. Let. Let. Sebelah sini lagi. Let. Yang jalan dari sini lagi. Woi, apa ini nih? Apa? Moto? Woi, Pak Hansip. Ini Pak Hansip, ini Ah, daerahnya anak kotor ini kok belum beres sampah ini udah berapa hari-hari ini. Terus ngapa? Jadi harus dibersihin. Oh, jadi Bapak mau liput saya ini? mau tayangin ini. Mau diliput? Iya. Mau di Ya, apa pokoknya namanya ekspos, beritain ke ekspos. atas? Iya. Kalau bisa jangan dong. Maaf. Dan begitu ini kan mata pencarian orang. Iya. Jangan begitu. Ah, udah deh. Ah. Ya Allah, ya Allah. Yang suka Mau begitu dibagi. ah. Udah Ini tenang. gua beritain, gua beritain. Jangan diangkat berita Nggak perlu ini. ke RT saya, nggak perlu ke RT, nggak perlu ke RW kayak. Enggak perlu lah. usah, enggak usah. Ini kan mata pencarian Orang orang. biasanya kan kalau saya bilang gini pada gerah dia, keringetan, bolak-balik, bolak-balik. Asal ngerti aja itu yang digegem. Ini Iya. 50.000 ya? Jangan dia anu ke atas, jangan diatur. Jangan. Iya, dan diberitain ke atas. Kalau begitu mulu nggak beres-beres ntar nih, bayar urusan nih ya. Mau nggak? Ya mau sih. Ya. Makasih Pak R Arsip ya. Iya. Bilangin Pak RT ya. Iya, ntar saya bilangin. Ini supaya diberesin ya, Baik. biar berkelima gitu. Iya. Biar kita dapat anugerah Karpal Taru. Iya. Dari Pak Anies ya, Iya. Anies Baswedan atau dari Pak Wali Kota kita begitu. Ah, iya. Bersih ini semuanya, Pak. Siap, siap. Oke, makasih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya pergi dulu, Pak ya. Iya. Keluarga belum beres ini. Ini Iya. kalau ini beres juga dia kalau ada ini. Ah, lagu lu. Cinta lu murah banget, men gocap. Ah, udah gua laporan aja sama RT dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cep, Hei, Sip. Duduk, duduk. Lu di sini mulu. Orang kata ini selama RT kagak ada ini kan lagi kemana? Tadi kondangan apa gua disuruh nungguin di sini Belum ngeri. pulang juga. Belum juga ngerinya kan ada laporan. Iya, gua juga pengen laporan kemarin tujuannya. Laporan apaan? Ya gua kasih aku keamanan. Iya benar. Gua habis ngitir lingkungan. Terus? Hah, dari wilayah batas ini kita. Ya. Itu gua lihat di mana kekurangan-kekurangannya, di mana kelebihan-kelebihannya dan di mana yang kacau. Nah, bener bagus loh. Lah ya kan tugas gua itu. Itu bisa nanti gua lapor sama RT bahwa itu bisa dapat apa namanya itu prestasi itu indeks namanya. Gua mau nanya sama lu nih. Kalau mah kata gua rajin mulu nih, Iya. gua rajin dah kerjaan gua. Iya. Kira-kira gua dapet pangkat nggak ya? Kalau lu mah kagak bakalan dapat pangkat. Lebih gimana? Yang namanya Hansip dah dulu emang pangkatnya segitu-gitu juga. Bingung. Nggak ada. Lah kagak ada. Cuma prestasi nama baik itu Hansip. Oh, gitu. Sebelum ngomong-ngomong, lu laporan apaan kira-kira lu? Ini tadi gua kan jalan gua ke sono gua keliling Iya. batas wilayah kita dan nih. Iya, bener. Ya kan emang selaku apa namanya aparat, Nah. gua ditugasin sama RT kan Ya, begitu. benar. Keliling dah. Cari atau apa bagaimana warganya kesulitan atau apa kan gitu. Tiba-tiba pas gua keluar dari gang gua lihat ada wartawan lagi moto-moto. Wartawan. Wartawan, moto-moto segala apa aja yang kira-kira dianggap kumuh sama dia. Udah foto. Ntar dulu. Jangan-jangan dia lagi moto kita dari belakang pagar. Coba lihat. Ban, Ban. ban. Hah. Terus moto-moto cetek-cetek ini ya baik ya kata ini bisa saya laporin ke atas ini. Gua langsung tanggap persoalannya. Ya kan gua tukang jalan juga sebelum gua jadi hansip. Nah. Wah, Istilahnya kalau kata orang atasan mah pengganti kita. Kalau sekarang pengganti pulsa nih. Iya, gua kata, tolong dah, Pak, jangan diangkat di media, jangan diangkat ke atas. Buat gitu. Ini gue mau nanya nih. Iya. Ciri-cirinya, lu masih kenal nggak itu wartawan ciri-cirinya? Kalau gue ciri-cirinya gue nggak terlalu ini merhatiin banget ya. Cuman gue merasa gue udah nyelamatin citra RT. Wah. Bagus itu. Umpama kata itu gue nggak buru-buru selamatin, dia bikin dah suatu berita. Laporan. Laporan sampai ke atas, diangkat kampung kita, RT kita tercoreng namanya. Viral. Lah, viral. Bagus lah, semua kena itu tuh. Heh, makanya gue girang hari ini bahwa tugas gue jadi aparat, gue udah bisa nutupin, ya kan, keresahan RT gue. Nah, ini nih yang bakalan gue laporin ke RT. Tentang? Masalah kinerja lu. Ini bagus. Dan nanti udah pasti RT girang banget, pasti dapat bonus lu. Rokok lu apaan? Lu, masa lu pakai nanya? Ya kan gue belum paham. Kali lu pindah, rokok lu apaan? Yang masih dulu, masih gue sebutin. Ya, masih dulu yang linting. Lah, iya. Soal linting terus jalan sama gua. Beres. Ya. Eh, Bang. Iya, Pak. Kenapa, Pak? Mau nanya nih. Iya. Dikasih berapa tadi Mansip? Oh, Hansip. Kasih 50, Pak. Kebanyakan. Nah, itu mah sedikit saya, Pak, sedikit, malah sedikit itu. Sama kelas 200, 300, biasanya saya tolak itu. Kebanyakan. Kebanyakan. Lah iya. Itu Pak Hansip hebat kan punya duit 50. Biasanya kan saya dibagi 10.000, 20.000 sama lurah. Ya. Lah gua udah Bukan ngomong. dari kantongnya sendiri lagi, dari TU begitu. Iya. Pernah ke anggota dewan kan? Iya. Dikasih duit. 50.000. Anggota dewan 50.000. Dewan iya. DPRD. Hansip 50.000. Dewan DKI begitu juga, Dewan Tangsel begitu juga, 50.000 kelasnya. Ya ilah. Ini Anies masih 50.000, kaya banget. Lah. Siapa yang gaji tuh dia? Bus. Anies masih yang gaji tuh sampai 50.000. Banyak duitnya gitu, misalnya saya duit gitu. Cuman ya itu tadi. Kenapa tuh? Kebanyakan. Banyak. Jadi kamu 10.000 aja lu. 10.000. Bukan lu 10.000. Jadi gua 10.000. Lu aja 10.000 aja. Masya Kebanyakan. Allah. Waduh, lu lagi pada mikir gua bagi-bagi ancak lu. Hah. Tahuan pada lu ya. Kagak Pak Hansip, lumayan ya, alhamdulillah dapat rezeki dari Pak Hansip. Pak Hansip kaya banget bagi saya duit 50.000 ini, tumben-tumbenan. Lu ngapain nih? Lu kerja sama? Gua kata kebanyakan ini 50.000. Terus lu bilang? 10.000 aja dia mah. Mari. Iya, biasanya nggak pantas Hansip ngasih 50.000, kayak amat. Jadi begini dah, kerjaan kalau main duit nggak bagus. Iya. Terkebiasaan dari duit kecil bisanya jadi duit gede. Jadi diambil lagi nih. Ini duit negara. Pak Mali kalau diambil lagi udah. Pak Mali udah narik oplet sekarang. Iya bener. Ya kan? Iya. Ini karena duit negara, saya mau pulangin lagi ke negara. Oh, Gitu. negara. Apabila RT nanya, mana duit yang tadi? Oh, kan ini ada. duit Pak RT, bukan buat Pak Hansip ini. Duit warga buat RT, buat kas RT maksudnya. Itu makanya gua minta lagi. Nah, kalau soal ente berdua mau dibagi-bagi itu duit, silakan dah. Mau kasih bagi berapa? Berapa yang bagi lagi nih? Paling Pak Lurah ntar kalau jalan Pak Lurah. Nggak ada. 20.000 Itu paling. mah apa yang mesti dibagi teh? Tadi yang duit 50 tadi. Lah itu? Ini kan duit yang tadi dari gua. Iya. Nih pegang. Nah. Lu mau pecah berdua sama dia. Iya. Lu katakan itu gedean. Gedean dia. 10.000. 10.000 aja. Berarti bukan 50.000. Bukan 50.000. Kan gua ambil. Tuh. Nah, sekarang yang 10.000 lu bagi-bagi dah. Mana dia 10.000 tukarin dulu itu. Jadi nggak ada. Kagak ada. Nah, kalau nggak ada gua pulang dulu ya. Iya. Sebab gua habis denes. Iya. Ya, makasih ya. Assalamualaikum. Gua juga mau balik nih. Iya. Makasih, Pak. Kenapa gua bagi dia? Gua kemarin tuh gua bego amat ya.